Bokajan subdivision angkang Karbi Anglong pen Nagaland na hoy khat khatia long kedo Karbi rongbari malong kedam tangar koi ni phai thom kebarni Karbi than rong ker kaklia sai kedeng pon Karbi rongbarim ke kedam tang suri hini reng ko hini aningkan molen teron lapen lai chaning lenga tum japon si la sorong seng pon lo lada kaprek adhorom kirima Karbi atum chingrum pen si rong chukim lo aron barim kiri matum pen rong room kachukim pulote ke mesenji aphan buma thapon si labang so se ar clipon lo labang so long rong bare mamai phu molen teron apen lai chaning lenga tum chepatir pipon si kaddo kabya sai klempon lo halapu kuru sar pen ar clipon si hanwe jonita akan mesen busi pachini pon halapu kaprek adhorom ke kroy atum penta get together paman ponsi pinangan hadak rong kachukim duna bang phu bang phia tum pen rong rup ardi ke dojot pen kaching thur nang jia phuthak chethan chimon satami padopon rengti bokajan penanan terang Karbi Anglong live